Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los hais txog kev muaj me nyuam phim pov ka tib, los yog hais tias muaj khuam phim pov ka tib nyob rau lub sij hawm thaum yus muaj me nyuam nws yuav muaj ib, yog muaj me nyuam nyob rau sab nraud, nraum tsev me nyuam sab nraud, xws li nyob rau tim qe los yog hais tias nyob rau ntawm tsev me nyuam sab nraud no yom. Ob yog muaj me nyuam sib ntxaib. Peb yog nchuav me nyuam los yog lawv hais tias lub lub no yom, los yog hais tias yug ua ntej kam nub, ua ntej 9 hli, ua ntej 8 hli, 7 hli, 5 hli li ntawd no ces lawv hu tias me nyuam yug ua ntej kawj koom kam nub los yog hais tias nchuav me nyuam kam lub lub. Ces peb los nyuam tuam yas zoo yam li hais tias me nyuam sib ntxaib no na yom, ua li cas lawv hais tias phim pov ka tib. Peb ua tib neeg nyob no mas peb cov tib neeg thiab ib co tsiaj no mas nws yug me nyuam ib zaug no mas nws yug tau ib tug xwb. Tab sis nws ho rov qab qees li hais tias peb yug ib zaug no ho tau ob tug, yog vim li cas? Ib, me nyuam sib ntxaib, nws muaj me nyuam sib ntxaib tiag, me nyuam sib ntxaib dag. Los yog yuav hu lus Hmoob mas kuv muab hais li no xwb yom, tab sis lus Nplog lawv tias faj theb thiab faj thiam no na yom. Kuv muab hais yooj yim hais tias me nyuam sib ntxaib dag thiab me nyuam sib ntxaib tiag. Me nyuam sib ntxaib tiag ces yog me nyuam uas sib ntxaib ib lub qe nrog rau ib tug kab me nyuam, muab nws faib tau rau ob tug, tau ob txoj sia li no ces lawv hu hais tias me nyuam sib ntxaib tiag. Ho me nyuam sib ntxaib dag ne, los yog tias fam faj thiam, nws yog tus me nyuam sib ntxaib uas siav ob lub qe thiab muaj ob tug kab me nyuam. Ces nws muaj kam pab tib xom nrhib, nws muaj kam ne, ab tsi khab nyaim pham tawm tus lawm ntawm tus tis me nyuam na yom, tis tsev me nyuam, ces thiaj los mus poob rau lub tsev me nyuam ces thiaj ua me nyuam. Qhov no no ces lawv thiaj li hu hais tias me nyuam sib ntxaib, los yog lus Los Tsuas lus Nplog lawv hais tias lub fam faj theb thiab faj thiam no na yom, qhov no lawv thiaj hu tau li no. Tus kab me nyuam pais tau rau lub qe es mus tuaj yeem ua tau tus me nyuam no ces tus kab me nyuam ntawd ces yog tus kab me nyuam uas muaj zog tshaj plaws na, tus kab me nyuam muaj zog tshaj plaws thiab tus kab me nyuam uas kheem hees tiag tiag na yom. Lawv muab piv ib tug tus kab me nyuam uas nrawm tshaj plaws ntawd no ces yog tus kab me nyuam uas lawv muab piv rau lub nkoj, lawv hu hais tias hw leus nyob rau hab nraum no na yom. Khuam vais los yog tias kev nrawm ntawm ob tug no ces lawv muab piv ces sib nrog nroos no na. Nws nrawm tiag tiag li no, yog li ntawd ua kaj peb cov poj niam muaj me nyuam nws thiaj li muaj tau yooj yooj yim na yom. Yog cov tsev me nyuam zoo zoo thiab coj khaub ncaws zoo zoo thiab tsev me nyuam los zoo, tiv qe los zoo ntawd na yom, ces lawv thiaj li ua tau thiaj muaj me nyuam zoo zoo na yom. Yog li ntawd peb cov poj niam los yuav tsum tau muaj txiv muaj hluas nraug lawm los yuav tsum tau saib xyuas peb tus kheej kom zoo zoo thiab no na yom. Ces muaj ib txhia lawv kuj nug hais tias yuav ua li cas thiaj li muaj me nyuam sib ntxaib, vim qee leej qee tus mas lawv kuj nyiam me nyuam sib ntxaib yom. Tab sis qhov no mas kuv yuav teb tsis txog rau nej vim qhov hais tias raws li qhov kuv kawm los mus thiab kuv paub los mus mas lawv tsis muaj qhov hais tias koj yuav ua li no es nws muaj tau me nyuam sib ntxaib no na yom. Tab sis yog me nyuam tub me nyuam ntxhais no ces muaj na, me nyuam tub me nyuam ntxhais.